Evo ga, lej, kolega. Zdaj sta že kar dva. In rekel, pridi povec, poglej malo, kaj delata. Aleluja. Ja! Kaj je to? To je hoš kurem reči. To je pa zminka, kaj si normalno, kaj je to fajn. Gdje povec? Aj. Divjo. Ja, ker, fajn. Ja, len to, či lediče, lucete adrenalin, definitivno. Ne, res, to je ono tako fajn mehko. Veš, ko začnem poljeclat. Takle, počasi dala finalno linijo, da gremo počasi v zica. Takle.